Aijjar video ibár mazé Mongdor mazé Rohingyar hátiyar odda ARSA ye Kammi Amyusa sairzonoré mari félaiye buli hoiyóre ziyán ekkán Mogor torfóttu ziyán ekkán misá hotá propaganda gorér, hé babote kissú hotá hoiyúm. Fúañti fúañti videor ahérottún añár ekkán beci important mocuwara tákibo, ennan beggúnoré fúnibolla, fottí ekzonoré fúnibolla buli request gorír. Arek hotá óiye dé ziyán Bangladecór mazé Amerikattún Rohingyalla háiddo foóñsaiye dé, e babote kissú hotá hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 3 tarík Epril 2025. Rohingya koum Bangladecór mazé 1 miliyonor uore asé dé hítaralla Amerikattún 70,000 metrik ton lotiyóre AID hána ókkol foóñsaiye, Bangladecór Chittagongor mazé foóñsce. E hána iínoré, AID iínoré produce goijjé dé Amerikar farmers ókkole, ar iínoré Rohingya koumor hañsé deliver goríbo dé, Rohingya koumor hañsé dibo dé World Food Program, WFP r through. Beci cúkuriya, alhamdulillah, Allar hañsé beci dua gorón sa. Rizikor malik Allah. Rizik hontú hontú, hoikkattú hoikkattú aizagói hénnan Allah becók hoi fare. Añí yiánor mazé hoiyúm dé Rohingya koumottún beci dua gorón sa. 70,000 metrik ton AID Bangladecór Chittagongor mazé Rohingya refugee asé dé 1 miliyonor uore Bangladecór mazé hítaralla foóñsce buli hoiyóre Bangladecór Dhaka Tribunor mazé leikké hóbor entánoré. Ehón añí Mongdor mazé Rohingyar hátiyar odda ARSA ye Kammi Amyusa sairzonoré, decitta public sairzonoré mari félaiye buli hoiyóre Mogor midiyar torfóttun aijja beci hoilé beci propaganda ókkol gorér, misá hóbor ókkol hoór, ziínor zoriya Rohingyar hátiyar odda aiyóre decór oinno oinno koume ar duniyair oinno oinno koume hóraf buli hoibó, híandilla dahá zar. Aijja dinor mazé ziyán dekílam, Mogor midiya Facebook pejor mazé, websiteor mazé, hítarar YouTube channelor mazé video loiyóre, writing loiyóre, beci hoilé beci lekaleki gorér, Rohingyar hátiyar oddaye sairgúa public mari félaiye hoiyóre misá hóbor ekkán agagura gorér. So, iínor mazé sailé Rohingya koumolla, Rohingyar hátiyar oddayolla beci bodda hóti ór. Iínoré sóiyi keéngorí goríyum, ar iínoré misáre keéngorí óre, maincóre misáre misá keéngorí óre zanaibó, ar ítara ziín elzam lagar iín noiya hóbor buli hoiyóre Rohingyaye hoinla gorí óre iínoré correction hoinla gorí goríbo, hé babote kissú hotá hoiyúm. Ehónor thaimor mazé Rohingya koumottún midiya buli hoiyóre, midiyar platformor mazé ham gorédde, actively, strongly ham gorédde Rohingyar torfóttun honó midiya nái. Jinis ikká añára Rohingyar murubbi ókkolottún beci nozor don sain ói mai sait ibár mazé. Yar age RVCN e zendilla continue mehénnot goijjíl, decór bútore Rohingya koumor uore zulum ódde híinoré decór oinno oinno koumor hañsé foóñsaiye Burmese or mazé lekíyore, Burmese ot hóbor hoiyóre, fura duniyair mazé foóñsaiye English or mazé. Website or through, Facebook page or through, YouTube channel or through ítara continue mehénnot gorí gil, fura duniyai zani faijjíl, zetókkal foijjonto ítara ham goijjíl eriya turamura. Ehónor thaimor mazé 90% hítarar ham bon ói giyé, óit fare financially support no far, óit fare tarattún manpower short. Te étolla buli hoilé lacci Rohingya koumottún actively ham gorédde midiya honó uggúa foddanti nái. Midiya beci hoilé beci important, uggúa koumor zulumoré, uggúa koumor abasoré duniyair hañsé foóñson, duniyair kuna kuna foóñson, midiya beci important. Tuáñttú midiya nái yián hoódde óile tuáñr abas tuáñr góror baár kúle no zaibó, tuáñr abas honíkka no fúnibo, tuñí guzori faribá, hañdi faribá. Mesal ekkán aiccó soóna yá, Folostinor mazé uggúa dola maille uddúnti fura duniyai hóbor ói zagói. Kiyólla hítarattún beci dhoóñr dhoóñr midiya ókkol asé, ziíne Folostinor up to date, minite minite, góntaye góntaye ki ór no ór duniyaire zana de héilla beci dhoóñr dhoóñr midiya ókkol asé. Hítarar issue-re, hítarar zulumoré minite minite fura duniyaire zana de héilla hítarattún midiya asé. Rohingya koumoré aijja 20, 80 bosór, 70 bosór hoto zulum gorí aiyér de Arkanor mazé, hín nin cúdu Arkanor bútoror maincé hoi fare de. Baár dece duniyaiye hoi uddú no fare. 16-17 baade lóti óre ziín zulum óiye hín smartphone-or zoriya, Android phone-or zoriya, technology Rohingyar hátot foóñsi baade e duniyai turamura zani faijje de. Yar agor gín kessú hoi no fare. Etolla hoóidde media side beci zoruri, uggúa koumor abasoré duniyair hañsé foóñsaibolla. Yá zendilla Moge actively ham gorér media side-ottún. Mane, hítarattún video loiyóre news banaibálla asé, lekíyore news lekíbálla asé, hítarattún YouTube channel-ot mazé ham gorí asé, Facebook page-ot ham gorí asé, tarattún radio side-ot ham gorí asé, tarattún website-or mazé gorí asé. Rohingya koumottú lacci cúdu horat faibálla asé de media side-ot ezzon uddúnti nái. Individually dui ekzone goilleyó hítarattún 2 mac 3 mac baade bol fori zagói, tará ar ham ín continue solai no loi za. Toi ínor mazé financially kessú support lage. Nizor háiyore koumor ham beci mac no goré maincé. Dui ek mac baade íba stop di féle kiyólla bol fori zagói. Ar ze hamor mazé túra múra nizor feçot dibolla no fa ham yían maincé continue solai loi zaibolla no sa. Toi ham ínor mazé actively zehón ham gorá fore, mehénnot gorá fore, video saidottún, leká de hé saidottún beggúla zehón gorá fore, hínor mazé kessú thiañ foicár modot o budget o lage íbar mazé. Toi Rohingya koumottún ehónor thaimor mazé héndilla nái de tolla bóli Rohingyar hátiyaror dháiyore, Rohingyar pablikore, hítara Moge Bormaye dhoilla bodhoilla fottí din elzam ókkol lagar. Ín onora beggúne dekór. Hoeddin age yó zibá yar age 16-17 mazé Rohingyar hátiyaror dháiye Hindu mari félaiye bóli hoi zibá uggúa misá noiya elzam hodin lagail. Hín ódode Rohingyar mazé de, Rohingyar mora, Rohingyar lac, Rohingyar háñddi hínor dháke loi zaiyóre Hindure hañdat dil goi. E hotá hínoré loiyóre, fothó hínoré loiyóre, noiya goríyoré ammatta news ókkol leká cúru Bangladecor sorkaror hañsé foóñsibolla bóli hoiyóre. Toi ínoré ala noiyare Rohingya koumore elzam lagadde, Rohingyar hátiyaror dháiyore elzam lagadde, ínoré lekíyoré correct gorí doiya, misá hotá hínoré react goróiya, Rohingyattún media nái. Te duniyaiye Mogor torfóttu ziín fúner, Bormar torfóttu ziín fúner hín ói bóli tháre. Ehón social mediar zobana, ekkán news leikké 10 lak maincór hañsé foóñiccé, héntun 3 lak maincé óile biccác gorí boi táker news ennanore. Yían óggoi no óggoi, honíke hon ennanore justify gorí óre nosar, ar Arkanottún héndilla hénnanore correct gorí doiya, Rohingyar torfóttu honíke nái, na baad decóttu honíke nái. Etolla hoóidde yían añár ekkán mocuwara. Onorá tó hoóila lage só, Rohingyar murubbi ókkolóttun Arkanor zobinolla báfodde hítara. Rohingyattún ehónor thaimor mazé uggúa endilla midiyar bicí important óiye, endilla kessú journalistor kessú important óiye ki buli hoilé, lekíyore duniyaire zanaibó Inglicót, lekíyore Bormar oinno oinno koumore Rohingyar hálotore zanaibó Bormisót. Yar bade video loiyore Inglicór mazé duniyaire zanaibó, video loiyore Bormar oinno oinno ziín koum asé híinore zanaibó. Fúañti fúañti Arkanor hálotor fúañti fúañti ore, Rohingyar hálotor fúañti fúañti Bormar bútore oinno oinno ziín koum asé, ziín ódode duk far fottí din, ziín ódode zulúm hár Bormar militarir torfóttun, hítarar issue re yó tura mura highlight gora foribó, hítarar attention ola buli ore. So, endilla gorí ore uggúa Rohingyar torfóttun actively, continually, strongly ham goríbolla, media banaibólla, toiyari goríbolla, media platform toiyari goríbolla, zuron dibolla buli ene añár torfóttu ekkán mocuwara diya zar. Kintu híyanor mazé kessú tura mura continue lamba time foijjonto sola foribó de hétolla buli ore, no siri no zagói fán, zori no zagói fán, híyanore mozbutor sáte continue solai loi zaibólla buli ore híyanor mazé financially uggúa budget lagibo. E hín nái buli ore maincé ham continue no gore, dui ek mac gorí baade bol fori zagói, fissá zagói. Endilla Moge, Mog bagir torfóttun taráttu media asé. Uggúa no, hoóggua media asé. Hítara continue actively tará ham gorér, gondaye gondaye Rohingya koumore loiyore oiya, noiya, háñsa, misá, decór oinno oinno koumor bútore yó Rohingya koum hóraf buli hoiyore tarár dilor mazé foóñsai der, tarár muúntu foóñsai der, duniyaire yó foóñsai der. Ehón Burmese news siban maille mottor Inglicor mazé translate ói zagói. Asanor sáte ar zone fori farer. Te ela hénnan noiya hóbor de hénnan, noiyar mazé Rohingyare elzam lagar de hénnan, hoiya lekoiya Rohingyattún ehón thaim ono media nái. Individually hozone leké dóileyó hín, ódode Rohingyar hañsé foóñse de, 100 maincór hañsé foóñse de. Házar házar maincé no foóñse, házar házar maincór hañsé, duniyair oinno oinno communityr hañsé, decór bútore asé de oinno oinno ethnic group ókkolor hañsé no foóñse. Sétolla buli hoóidde, ze koumottún media nái, ze koumor abas duniyaire hañsé foóñsoiya nái, koum íba guzorilé yó honíkka no fúnibo. Yián añár mocuwara, añár murubbi ókkol, añár dhoóñr, añár yián mocuwara de ki, Rohingya koumottún technology buzé de asé, Allah dile mastor asé, elomdar asé, beggún asé. Iye hammanor ikká nozor don, yiánor babote bafon nan, media site toiyari goron nan, beci important buli hoiyum añí. Noóile tuáñre maribó yó, tuáñre elzam ó lagaibó, tuñí hóraf buli hoi duniyaire yó zanaibó, decór bútoror maincóre yó zanaibó, tuñí hámica nisor tolat fori tákiba, tuñí kiskisaiba, tuáñr abas bari mikká no zaibó. Gúmor mazé, cópponor mazé búte sippa fán, tuñí guzoriba, tuáñr abas tuáñr dháke gúm zar dibe yó no fúnibo. Kiyólla tuáñttún media nái de tolla. Cúdu marile no óibo, marar fúañti fúañti Midiyar saidottú ham gorá foribó, politikor saidottú ham gorá foribó. Fottí paátottún Rohingya koumottú ham gorá foribó, zodi Arkanolla sóiyi sóiyi beggúne ham gorí, sóiyi sóiyi beggúnottún than asé noó dóile, yián añár mocuwara, uggúa midiyar platform toiyari gorón nan beci, beci, beci important. Yián ekkán añár mocuwara, añí acá gorí de onora añár mocuwara gánore kimoti buzíyore loiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.